Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu TÜGİK yılda 4,5 milyon yakın turistin geldiği Rusya ile yaşanan kriz nedeniyle bu turizm sektöründe büyük kayıp beklentileri ne karşın tatillerini yurt dışı yerine Türkiye'de yapma kararı aldı. Karar Antalya'da yapılan toplantıda alınmış efendim. Bu güzel ve sevindirici bir gelişme. İşte diyoruz yani yerli turiste de destek verilmesi gerekiyor. Bunu da tekrar ifade etmiş olalım. Ve gelin bakalım genç iş adamları yaşanan krize karşı aldıkları karar nasıl olacak? Buyurun. TÜGİK 2016 İş Zirvesi Antalya'da başladı. Zirvenin açılışı TÜGİK Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Erhan Özmen ve TÜGİK Genel Başkanı Erkan Güral tarafından yapıldı. 2015'i çok gerildiğimiz bir yıl olarak gösteren Erhan Özmen, yüksek tansiyonlu iki seçim, içeride huzurun bozulması, bölgesel huzursuzluğun sınırlarımıza dayanması gibi bir yılın tamamlandığını anlattı. Toplantıda bu sene Türkiye Turistiyiz projesi anlatıldı. Güral projeyi şu sözlerle anlattı. Sultanahmet'te yaşanan acı olaydan söz ettim. Ayrıca bu sene yaşadığımız diğer terör olaylarının yanı sıra Rusya ile gerilen ilişkilerimiz ülke turizmini maalesef olumsuz yönde etkileyecek. Bu sebeple 2016 yılında yurt dışından gelecek turist sayısında önemli bir düşüş bekleniyor. TÜGİK üyeleri olarak bu yıl turistik gezilerimizi yurt içinde yapalım. Roma yerine Nevşehir'e, Paris yerine ülkemizin başka bir bölgesine gidelim. Yetmedi, çevremizi de böyle yapmaya davet edelim. Böylece iş turizmi canlandırarak sektöre destek vermek istiyoruz. Evet, güzel bir karar. Yani turizmin desteklenmesi ve tatil kararının Türkiye'de